Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Онтон дьэ Тааттаҕа бриллиантовай ноткалар бэстибээл иһинэн Олоҥхо дойдутун талааннара диэн аҕыс хайысханан дьоҕуру көрөр конкурс ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбит Кубаттан төрүттээх хореограф саха оҕолорун талааннарын, дьоҕурдарын көрдө, сөхтө, махтайда. Салҕыы биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Сыанаҕа бып-бытархай дьон ыллаан чаҕаараллар, үҥкүүлээн тэлээрэллэр. Көрөр саалаҕа кырачаан артыыстартан өссө ордук долгуйан, ийэлээх аҕа, эбээ, эһээ мустубуттар. Чуораанчык уһуйаан итиллээччилэрэ күн курдук чаҕылыһа сыананы биир гына бытарыһан, көрөөччүлэри ымманыта-манньыта ытыс дохсун тыаһын бэлэхтэтэ узбекскай үҥкүүнү толордулар. Оттон сулусчааннар Тэлээрис диэн бөлөхтөрүн сүрэхтээн, 16-лыы буолан икки бөлөҕүнэн саҥа сонун үҥкүүлэри кэрэхсэттилэр. Уһуйааҥҥа үлээбитим уонча сыл буолла. Ол иһин үөрэтэргэ үөрэнним оттон. Аха, үчүгэй. Онно төрөппүттэрим оттон хайа таҥас тиктэрэннэр, оҕолорун кытыннараннар, төрөппүт көмөлөстөҕүнэ үлэ таххар. Дьэ, хайдах үҥкүүлээтилэр бу аныгы үҥкүүнү оҕолорун? Оҕолорум оттон буолуох бастакы үрэхтэниилэрэ сыанаҕа ол иһин бэйэм санаабытыгар үчүгэй. Театр икки мэндиэмэнин тухары таҥас бэрийиитэ, уларытыыта, киириэх иннинэ ааҕыыны чочуйуу, кыра итэҕэстэри көннөрүү, бэлиэ сыанаттан тахсан хаартыскаҕа түһүү, хайа баҕарар күрэхтэһиигэ хатыланар үтүө көстүү тэрээһин былаһын тухары тиргилиннэ. Чохсоҕоннор манна ырыанан кытыннылар. Иван Щукин уонна Алена Попова бэлэмнээбит оҕолоруттан сорохторо бу күн аан бастакытын театр үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Онон бары да олус долгуйбуттар. Концертар баран истэхтэринэ өссө күүскэ долгуйан долгуйан испитим. Онтон Ыллыргар чыытаабын. Аха, куттамматаҕа. Сөп, дьэрэ бардыбыт алгыыр ааппытын. Мин Савина Аделиябын. Мин куттаммытым, долгуйдугой долгуйбутум. Потом киирэрбэр наһаа долгуйбатам, потом долгуйум барыта ааһан барбытым. Аан чүөбүт да? Ото сыанаҕа турар хайдаҕай оҕолор төһө үчүгэй сыанаҕа тахха үөрүйэххит да бэйэҕит. Мин аатым Заворотная Лилия. Мин кэлэрбитигэр наһаа долгуйбатаҕым, аны маны киирэммин наһаа элбэх оҕону көрөммүн долгуй да долгуй буолбутум, хотторорбут буола, ырыабытын өйдөөбүт буолуо диэммин куттанаммытым. Онно сценаҕа тахсыбыппытын кэнниттэн барыта түргэн баайытык ааһа албыта. Оттон эһиги ансаамбылгыт чии батта, холобура биир киһи сыһан истэҕинэ биллибэккэ хаалан хаалыан сөп. Батта оннук да тылгын умнубаттык үчүгэйдик ыллаатык хайдах аастай? Үчүгэйдик. Хаайын бүтэһик кыттарыттан иһин долгутуулаах оҕус, а хаайын бүтэһик кыттар үчүгэй боһун биэр. Иһин бастакы тахыахтааҕар кытта тахыахтааҕар. Дьэрэ? Мин атым Наума Алгыстана. Бастаан тахарбар куттаммытым аҕай, үсүһүскэ наһаа долгуйбутум аҕай. Дьэ бары наһаа долгуйбуттар эбит. Онтон маннык конкурса ханна кыттыбыккыт эрдэ? Эрдэ кыттыахха дьыбыт. Бастакы сүрэхтэниигэ Салайааччылара Петр Иванович үөрэнээччилэрин туһугар туох да ис сүрэҕиттэн ыалдьан, толорор кэмнэригэр тэбис-тэҥҥэ хамсана, ыллаһа турда. Туох баар 100 барыһымын барытын биэрэ сатыыбын. Ону туох баар дьоҥҥо барытыгар эмиэ аныыбын. Туох профессиятар күүскэ 100 барыһын бэринин. Инник эмоциональныйдык эмэ бэлэм дьарыктыыгын да оҕолору. Олох эмоциональныйдык үөрдүннэр көттүннэр диэн хайаатынар диэн оннук именно заражение позитивными эмоциями диэн барара. Бу үһүс сылым, бу төрдүс сылым буолан эрэр. Оттон сыйа-бай үлэ баран иһэр. Ситиһии баар. Ситиһилэр аргаты хомуллан хомуллан бу хайан туолан иһэллэр. Дороба дороба сарсыарда, дороба дьэрэкээн айылҕа, дороба дороба сарсыарда. Дьүүллүр сүбэҕэ түөрт киһи үлэлээтэ. Кинилэр истэригэр норуот артыыһа Афанасий Афанасьев уонна Кубаттан хореограф Диас Марио бааллар. Они широкие, то есть они открытые, то есть они красные, то есть они такие узбекские танец танцевали, хотя, по идее, они совершенно другой национальности. О, пение, которые именно они исполняют, то есть они такие разнообразные. Это очень хорошо, потому что чем больше, тем шире они становятся. Я понимаю, потому что в вашем языке есть звук, есть природный звук. А я очень люблю природу. Я очень часто бываю в горах, очень часто, ну, вижу животных. И я сам преподаю. То есть афро, который я преподаю, оно тоже связано со звуком. То есть я вожу барабан, и я на барабане играю, чтобы дети услышали звук, услышали музыку. Поэтому мне все это очень близко. Бу күн чаҕылыппыт сулустара эргиччи үөрүүттэн, тэтим доҕуһуол дорҕоонуттан, ийэ аҕа үөрүүтүттэн, харах далыгар сылдьыыттан оҕолуу дьоллонон тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Олус диэн сэргэх тэрээһин буолан ааспыт эбит. Таатта улууһугар дьэ маннык курдук тэрээһиннэр өссө даҕаны үксүү турдуннар.